Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أجيبوا الداعي ولا تردوا الهدية ولا تضربوا المسلمين». Шайша цхьаммо чу кхайкхахь, яа-маьа чу кхайкхахь, цунна жоп лолаш, и волчу гӀолаш. «ولا تردوا الهدية». Иштта шайна дина долу совгӀат хьаэцалаш, юха ма тухалаш, «ولا تضربوا المسلمين». Бусалба нахана зе а ма делахь, бусалба нахана тогӀа а ма тогӀалахь. ХӀоккхахь жоп ло элира Делан Элчано, тойне шу чу кхайкха, тойне кхойкхийла хьо, я вуьшта, яа-мина, хьо чу, и хӀума кхалла чу кхойкхийла хьо. Цунна жоп лолахь, гӀолахь и волчу. Иштта кхузахь хьадисехь вайна хӀу гучудолу, бусалба нахана зе дан мегаш ца хилар, бусалба нахана етта мегаш ца хилар, цхьа а бакъо йоцуш, хьакъ доцуш. Иштта хӀоккхахь вайна кхин хӀу пайда болу, и Далла дина долуш долу совгӀат, иза ахь юхатоха йиш ца хилар, хьаэца дезаш и хилар, и совгӀат хьаэцар, совгӀаташ дар вовшах иза бусалба нах чӀагӀбеш, дегнаш вовшах тухуш, юкъахь йолу марзо чӀагӀъеш хӀума ду-кх иза. Иштта хӀокху хьадисо вайна гойту бусалба нахаца хьо дика хила везаш хилар, царна зе дан мегаш ца хилар, бакъо а йоцуш, хаза кӀеда-маьрса хилар. Иза дукха вайна хӀокху дино тӀехьаьхна бусалба нахаца, маттаца, куьйгаца хьайгара зе хьадалийта дезаш вац кху бусалба нахана.